838克，很喜欢，太完整了，收入囊中。我是博德曼，连锁本环，杨博德先生。大家好，我是收益雪哥。最近呢，因为呢很忙，没有跟大家来更新视频。今天我们继续收益人一天，请跟随镜头，我们一起逛逛玉都城。逛了这么一会儿啊，也没人叫我。哎呀，这个东西就像，我主要是呢还是在老树人那做生意。很多人啊已经找不到我们所想要的东西。大家对和田玉籽料的认知是越来越高，很多人呢不再像以前买个东西要左右问右问，或者是买个东西要想过来想过去。现在你看到，就像我们用我话说，你看得到就行了，用想不要想过，不要想的这个东西。你还要考虑，就像我在八字上，我只要看东西，比赛我在很短暂的时间要想一下，把它赶快就速战速决。我就害怕夜多梦长，害怕这个料子我刚放下不到一支烟的时间，这料子被别人买走了。很多人啊在河南就有这样的体会。我给大家讲一下啊，有些料子不是我把价格加上去，是因为这块料子我认为在多少价格把它收上比较合适。我不会一二三三二再的去找玉商，除非他来找我，我一旦找了回头了买不上的。你们在和田很多人都吃过这样的亏，所以我建议大家看上东西要么拉到一边谈，要么就一气呵成，不要来来回回，这样子价钱是别人奔上去的。你第一次出一万人家不卖，哎，你第二次加了一万一人家还不卖，人家说最少一万五，你提前过了以后第二天有可能这料子变价钱了。很多人都吃过这个亏。我在和田啊基本上就是啊就抓货头，一堆货里面啊，我能抓到我想要的货头，这个东西啊比啥都重要。这八大上有很多石头都跟我是老朋友了，有些东西都好几年了没有卖的，这就是他们自己把自己压住了。为啥我给大家讲，我做这个生意呢，一定要就是哎薄利多销，薄利多销，你才能越滚越大，越做越强。如果说你每个石头买了以后你压着高，你比如说你1000块钱买了，你看了5000，你非要卖到5000，你也可以卖，但是你要这样压着，你后面什么样的。他是俺们干嘛？啊？去哪呢？去哪才去？你这是在火线吧？快脱了吧？冷了呢？啊，冷了呢？你这个蛮子弄的，我肚子抓着呀。啊，解放不是不难？啊，干啥干不是？哎，冷个石头。来，我们看看一块料子啊、哦。这块料子呢是个很新的料子，这个级别呢能达到羊脂、白剁、细剁都非常好看，很新。这土耳红的一块料子，这个呢可以当个小把件，也可以当个男士大挂件。他说成本都过50000了。我们现在看一下有没有60克啊？这个料子，这料子过60克的话就舒服了。53.7，50000多，客价1000块。我能看到价钱的话，6-7万也是它。所以说我们今天争取要把它买掉。像这种东西，硬通货买一个就是一个，就弹掉了。但是比赛比退休当那个呢，我们都办事了。我们这边都上接的人了，没得。嗯。今天早上的第一枚料子收入囊中，料型还是非常好的，太喜欢了。
Takla. Yan takla. Ben şimdi gördüm. Ben? Ha? Allah diye. Hadi al bak. Gel var ya. Ezem bu. Ha? Ezem. Ezem? Samut ve Samut. Ne mi? Vaziyan katada. Pencakta bize bir dağlar ne? Ha? Pencakta bize. 53 bin koy. 53 bin koy? Ha. Bu an sen de bence. Evet. 48 克. Evet, o şiddet de fenmen de miyim yok ki. Zeytin yolcu da oldu bence. Malkum için işi kocan. Onun için de tanışa bak. Kendime var mı? Kılıp odasını soğuk. Ha, kılıp oldu. Yine ultaj alan mı demen de. Uzun oldu da. Ya bu tajdan Bana be Aytaş'la kaldı aynı ustaş ağlı bomba geldi. Yeni bomba. He? Yeni bomba. Yeni yok bende. Ben bu gibi ise. Ben bu gibi ise. Ne gibi ise mi sen? Ya çıkıyor ama bana. 70 bin koy paydı galiba. 60 bin koy var. 700 bin koy. 60 bin koy. Sen çek dedin be. 70 bin koy 60 bin koy. Ne misal? Yani min kesalı bir adam var. Ne çıkıyor paydı? 50 bin koy. Tamam. Şimdi koy paydı. Ve sen. Sas gel. Gelmeyin. Sen böyle bir şey var. Kaç bin koy. Ve sen. Ben çıkıyorum. Gelmeyin. Ve sen aldım. Ne kadar? 500 koy sana. Ben mesela. Sadık. Gel. Mesela Baidu şiddet çok iyi. Ha,从 Abla 上买哈，然后，现在是56500，啊，加了3500块钱利润，啊，这个都可以刚好做个男女士独自跨境金枪鱼，达也达到养殖级别，Baidu şiddet非常不错。Vay kandıra bak. Bana da şu da sağlar bir kadar. Ben sen kovası olan kendisi sana. Ben alerji sensin yakındım ya. Ben kalkıldım biraz ben de kalkıldım. Sakı.还可以啊，这一会儿买了两块料，你看说没有吧，它还是有，但都在哪？都在口袋里面啊，看到没有？这个交易中心啊，这门口这两道，大家一定要每天要盯，每天要过来盯一盯。这个地方呢，是经常能够捡到一些小漏，就像项链子啊、手串子，偶尔能拨上那么一两个。来和田创业这些朋友啊，或者你买小嘴这些朋友，我建议啊，你们可以到这来看一看。这地方呢，咋说呢？这个机会呢还是比较多的。我现在更多的精力。不是在卖鱼，而是在收鱼。为啥叫收鱼小哥？就在收鱼。一斤。还多吗？啊，那个，昆明贵宾我来是嘞。很快就要被人家啊，被送过来呀。哦，没那么晚，你看不送上吗？啊，像这么不是不难。我来昆明贵宾啊，我的。昆明贵宾。一斤贵宾就这么的个。看一下，刚出一块料子，然后这是好朋友拿来的，看。中间露的肉，白肉，这边也露的白肉，枣红皮，里面全是满肉。我刚看一下啊，这个料子你看啊，打的里面是满肉，而且这肉还是非常细，枣红皮，成本是12000，特色料子。可以做个，刚好可以做男女士独自跨境。我们直接跟他谈下来。看多少啊？啊，那没事啊，你啊。8000块买的，那是几斤？500块买的，啊？但是工资可得是老贵的嘛，8000块买的啊。Ben de 8000 GB'den mazmuttuk ben. Mesela abin aynı. Cek sorduk. Nasıl öyle? Ben de soklamın. Adı pek fazla da iş pek fazla. 1000 GB verin bana. Ben de vermek yok. Ben de vermek yok. Ben 8000 GB'den 8000 GB'den kapsam payım. Mesela öyle abin olan 8000 GB'den alırdım. 15点。刚好一个挂卷啊。女生退休当了不太多。还不是都要给人家带钱的，去年没花钱，我带钱不是吧？吗？这个年代，哪里现在再去吃？我得了。没了，这下为难多啊！你听说了不来呀？没。没来，给他们买点买点。看一下，今天买他们这个小料子，枣红皮，中间露白肉一块料子。
刚好一男女士肚子破天。那个已经蒙阿特来哈达什呢？白的没见是那个。啥子啊？不是大哥，是干啥的？我到了。看看老师要在里面说话。看他家。啊，这八大学。看那咋办？你是活动是吧？那是活动，你还穷的吧？那个烂不是呗？这个地方是哪？啊，这个的，这个的，这个的，这个的，是这个的。Sen sorma bana. Çağlap bana lan. Adam fena oynayın da. Çık yüzge lan lan, çık yüzge. Ya maceriniz ha bu ne? Elde muka kırdınız ha ben. Elde muka var, ikisi mi alan baktı o taş adaş. Ya pul vermek lan, topu ne? Pul vermek de bahmet diyeceğiz. Hayır, ha, nesi büyüdü ya bu. Hazır, akhbar yoktan bakıyor. Kudu nesi bahmet diyen? Akhbar büyüdü. Gayın nek ağan dörtgen, gayın nesi ağan dörtgen, aynı pul kıyap kalsa. Bir dağına kadar çıkan kancı kadar pulu sen, ezan bu falı lan. Ezan ayı bunun pulu sen. Ha, dağın kına. Başka dağlık anlama ne? Abi, 50 mi koy Allah'ımız sen? 50 de ziyan kadar. Ha? 60 bin cek var. Ne cek koy cek. 60 Allah'ımız sen. Yani ben mi kendine, cahin dimsak. Ben mi kendine, bana mı bağımlısı oldu? Mındak ya. Bana bağımlısı ki ben sen. Cahin dimsak kanda cismizde adı tamam lan. Cahin dimsak kanda cismizde adı var. Ya bu güneşte kadar. Abdak kuranla da tonla asla asla. Pemir bağ, topu ne? Pemir bağ. Aynen. Lâh. Pişir çabuk ha. Zal hong pişir ha. Lâh tadı kıyı. Ben de şi... Lâh şi yaşı olsa 75,000 ha. Çıgı ne kıyı dağın şabacan, kıyı dağın dağacan. Çıgı lâh zı ne, o nâng kanda... 10,000 yedin dâu şim. Yemi ta çıgı bai dâ, şi dâ kıyı. Gâh hâ nâng şi zı o jin xiang yu. Ar şi li men dağdın pion nâng. Hâm zi tan jâ bâ. Neyse bu kadar pemir bayağı var. 28 bin payda da aptal. Acak pemir yok, 4 bin koy pemir var yani. 500 koy kadar mısın? Bir yemiş ya. Yani pemir bayağı, pemir bayağı. Ya 200 koy vat ya, 300 koy vat. Aa, onu kem apta ya o. Bırakla da sökler. Kuhu vat sandı ya, 2 koy payda. Ya, tulku diken ne? Ama asat. 20 koy sandı. 2 bin koy atayasın mı atatı, 500 koy payda nazi ya. Bırakla, 1000 koy payda bozsun. Tamam, tamam. 2 bin payda bozsun. Tamam. 차량 Şümün köpeğe de. Kamboya. Tüydü var mı da? Kamboya ne? 70 lira. Kamboya ne? Ben vermekliyim abi. Onlar geldim sana. O da bakılıkta. O da parça etip düştü ki o paydı ne? Bir yok. 150 güvencesi. 100 güvenlik az ya. Kadar gücü yakıttım oraya. He. Kadar gücü yakıttım. 5 bin paydı bir de yapalım mı? Vallahi. O parça gel kuyum. Aşaklı mı uskan taşta lan? Yalı yüvemeye de yaptı. Korkma yüvekli gel lan yüvekli gel. 5000 peda. Tüküde ha. 90 gel lan bakma. Kadınız ben de lan toptan. Ben mi sen de ha? Yine baktım bak. Pul mu zammayız lan? Çiçi vasıta tak ha. Ha rast gel. Sağım kama var. Çalı 5000 koy çan 8万 美哈，从老师要收成，这就是价高者得啊。他这应该是挣了5000多一点，但6000块钱没挣上，还是可以。这种机会啊，我们就是叫自己争取，不要让别人去争取。Hoş geldin. Saf tamam bu pul. Ha saf. Yüzden mafın ha yüzden deryanı kalkan çıkan. 这种机会啊，一定要等。这老鼠啊，很厉害的。你看啊，他现在一在这儿扎堆呢。人家有胆量拿东西，你像旁边一些人围那么多人，你说你能不能拿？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 你说你能不能
到这没用，他们拿不上东西，知道吧？你别个带去，他去哪边啊，阿姆拉克说不要啊。لكن سلا عمرك تاشتن بيسوا داش هذا كيف سنتنا كيف سنا كم داش اسمه زين ده بكاش لا مين ده لكن هذا بكاش ولا بكاش ده يما هذا بكاش هذا بلو سوم كان لا بعمر كسلة بلو سوم كبا ما من قطع كرمسلة شو نام كرمسلة لا من كم داش اسمه ده سلا كيف
Bence kaç bunu çözdün arkadaşlar sen? Ha? Ha, bana ne çözdün? Toktan memnun da kalırsan. Aziz sen lan. Kurat, Aziz Musa memnun. Aziz kadar cüsünü gel. Aziz kadar cüsünü gel. Aziz ama bu da ya. Aziz. Bu da kuranlar öyle. Kuydu mu? Saat buna da şu. Ha, dağlar bu da ya. Başta. Abdan kuranlar ne yedir? Abdan kuydun ben. Kuru soğumaya da yüzünü falan. Adak oy, divan üç boyutan lan ayak. O toptan lan ben. Ege bana kurabaka getir. Yüzünü kurabiyemiz ya. Ha? Ha? Ya sana da kardeş. Abi dağ, dağlar ne cahaya? Dünya gafali bu kadar. Abdan kuyumdu, kurabiyemiz. Kız olur bu da. Ha. Ezdi bez bunu. Ezdi tamam. Yüzünü kurabiyemiz. Ezdi kapısı ayak başka bir şey. Ha, o kışa şimdi yetişlerim de. Ak takma, çok soğuda emez miyiz de. Kaç tane soğutmadın şu. Hatta cık yaptım. Başta bu tane yaptım. Kansoma yanılmak bana. Çok güzellik mi koyuyor? Ama dedim ne yapacaksın ya? Ondan görsen lan. Ağabeyle cık dim yaptı da işte. Ne var işte bu? Şipe, şeyde sizi şipe, dünya arkada sadim bir şey, bay yüzlü. Şimdi kaca kaca sıçı bu ya, ne zaman da加分了，现在就是价钱的事。如果没有谈下来，这料都不要上市。啊，不要都谈崩了，啊，包的，那就是三万那个。文大哥，啊，你是农村的，他是米多啊，是什么油啊？是。对，在那个地方。啊，没有嘛，就是油怎么搞的呀？啊，你搞的。这样子嘛，油不难。这样子的，大学。看多少不是？Evet, bunu sen bana söyle, fatma mı kumurda istedin? Ya, şükür müm, babam da, güzelim ki babam da, biz bir danlığa kadar cahin ha? Ha, pul sen lan de, pul sen lan, ziyan kadar taş. O min kadar sallı. Ziyan kadar taş. Ha, cahin bir danlık ne olur? Ya, pul sen lan de. Ha, 120. 145 min köy kaldı mı taş? Ne var? El işte, bir köy, bir köy paylı bulunma taş. 120.2280.3500，料薪非常完整，这个呢是一档八角。 太漂亮，太完整了。现在是14万5000块钱啊，然后我准备再盘一下，看能不能把它拿掉。这个料子呢，只要是在20以下都有性价比。平常你摸起来，咱们花个20上下很正常。啊，多，那就比三五千。你他妈的谁呢？你这牌子什么的？然后俺大姐上第十买的，俺大姐什么子啊？比那比那牌子。把价格降了，买的不太也不来嘛的。啊，几百零米块钱嘛的。 500 lira mı kadar? 500 lira. 500 lira mı kadar? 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 500 lira mı kadar?
operatör ota tamam mən tox tamam mən abdan məsafələr rəsmi amma şəhər məsafəsində daşıyırsan bir dil var bir şeydə abdan bir şeydə 10000 qazandı bədən var 10000 qazandı 200 min qoy aldı amma bir alma da 155 uduq qəmiyyətə baş qanda uduq qəmiyyətə amdın da çox ləz bəyənmisən bizə sənə abdaşlar ha Hani miyadık yok sen sen bulmayı tutar. Tamam sen ki de. Miyadık yok uydu. Hamza on yüzde on ters olsun. Miyadık kes sana ben bitmedi aç. Tacım yok sen bitmedi. Şeydin kes sana da şeydin ama ben ben sana da aç. Ben tacım yok sen bitmedi aç. Alacağını bit. Bu da şey ne? Çocuğu da ne çocuğu tamam da. Çıkkız mı kullanıyor? Çıkkız mı aslında? Ben bir kuru sallıyla. Ha ben hem sen dişmeyelim. Ha? Aslında anlat da. İki günü bacılattım hadi. Ha da 110 kolaya da 500 koyu kattım. Ben bu 500 kolaya sallıyorum. Dersin 500 kolaya bir anda ben 500 kolaya sallıyorum. Yüzüm kuzdan. Leypen'e şey bize yine. Hemize de şey yine. İki gün koyu kattım yeter. Adaş mı dağıtı? Ah ben kanunsu anne cahin desen. Sını o çok cahin işen tutmayın. Kızını hoşuma gitti. A cahin desen ben kendi soğumu geldim. Bu ne? Barını kuştu ya da şöyle. Ama etme sını mı amaysa da. Da yüzüğadıklı şomalayı değilse da. Ön mün koyu kaya da şakşaklaşmanın faydası yok. Ben bir gaz kılayım ha, ben mesela kalsın, dişmem bu kadar. Ak taşla ak taşla. Ak taşla mı yolla? 160 man. Benden zaman 15 min kaydı, ben sana aldım. Benim sen de dişmelerimdi, ak taşla aldılar. Bize daha iyi bir anı 3 yıl etin lan daş. Ben bitme daş. Toktan, ben onu vermedim ha. Ne kadar şıpinde hücüsen yok.
Bedeniz ben bunu da. Ben şimdi yuva sayını almayayım. Başka. Bunda kardeş. Bu ne kaçam ne bedeniz ben bunu da. Bedeniz ben. Ne? Ben kalsımın kasını taşıyamdı. Ha. Çöyle ağzına bu mişinde 16 买上了纱巾皮白玉子102克男士精品手把件啊，这个料子性价比真的很高，看这个颜色非常熟。啊，大兄弟，过完了再。啊，是，那十六号去民丰了，大兄。十六号都约会没得，妈还能上咱们这个。现在都来不来？有的，有的。哎，过完了再带。今天不要不要上老的。哎，是刚刚是俺，我们是。哎，去买点新的。Tuhfu ne var mı lan? Ben sen şükür burnu var mı? Ne ne ya Allah Allah. Doktor sattı da. Anlak ben. Şükür ben de bir kuvarlan falan. O çünkü o da tam cami ya. 60万的时候，还记得吧？努尔是非常有能力的一个人啊，别看他瘦，但是非常有能力。他经常到澳洲卖石头，全国各地。今天下午，看抽空到他们那看看这个石头。太舒服了，这个爱不释手，真的爱不释手。纱巾皮的白玉子的，这种东西啊，镜头前谁都喜欢，刚好抓手上，一把抓，一点毛病都没有。哎呀，这段时间那个料子啊，真的是很难收，很难收。好多东西嘛，就说拿上起来看一下，就想放下去，就没有想还价的东西。说的慢慢，明天就不要跟他们哎呀，我好担心。可能刚才就换，啊，可能就换一些其他的。可能刚才就比刚才说出来没在呢。还是不是出那个啊？没在上不都是吗？哎，对，妈妈们的很多的也不太行啊。啊？十斤多的那十斤？十斤多的啊？十斤多的。十斤多，反正看开活动去，开活动还是爱赞许的，是吧？啊？不是的嘛，十斤两个是。İşkilemez 5-6 oldu mu lan dersin? Ben kapağımı dönmem az adam. Ama abi. Kötü olayım ağzına sıramı çoğunluğusun bunda. Ha. Kardeş tak bulamadım. Ağzına. Bazı adım yok. Ağzına hemen istiyorsun. Yok yok ay. Ken akkalı sen akkam yodum. Ağzım bozma hem de mi var? Ha? Buna çıkkın aldı da çok taşıyan bir lakam buna. Tufu akan. Milyonca kakam buna. 1 milyonca. Ma var? Yok. Tufu. Tufu. Ben ağını sattı ben de mavuk aldı. Azıcık. Azı azı gitti. Başka. Azı güzel mi kaldı azı? Ne ya? Çok güzel mi kaldı? Baldı bunu alacaksa biz. Ha. Tar alacaksa töz mü kesa bak. Aga buna. Ucu. Töz mü kesa kanı beta şlan alacaksa. Hem bu da musun çak gören. Da taş tuttu mu da? Sen oğlum. Pazarda mı kabını mı atacaksın? Ben de lan bak bir kim yok bu taş. Oh, 就慢慢剥上去吧，这块宝贝呢，我已经盯了很长时间了，它呢就是像一个令牌撒豆青，颜色非常正。这种成色呢是标准的撒豆青颜色，它是100多万里面的通货。当时，在第一次我看到它的时候，我就想把它30拿走，但是他们要的太高了，要65万。我们争取今天呢就把它买掉了。很多朋友也就在网上看过它的图片啊，不是说，网上有图片的东西我不买。是源于很多东西咋回事呢？价钱不合适，还有一些东西呢，就像它通货里面的东西，它价格呢一直没有下来。但是我买东西必须要买到我心里面所想要的价格，不能说你说多少钱就多少钱，对吧？我们今天啊就一口气把它谈下来。孟大哥来，马太下面看到就是咱们的，口袋好喝，俺的价格嘛，他价格上来也没用啊，兄弟。马师傅说，哎，什么做？哎呀，要不然，别人别的牌子来的吧，要不然。要，俺这那他用也不咋的，我那。Töz bu kısa bakan taş bu. Ataşın seti bazı, mağa ezen kalır. Bilek, ben bileke de koyma dümellik maçbulluk mağa da. Ezek dümellik mağa bulursa. Acayın dümellik. Acayın dümellik. Ben cek delineç bulursa, 8-9 yapan taş bu. Şimdi daha geldim. Ben bu ne lan? Bu ne lan sınavı ne lan? Bir kıl ağır lan. 10 gün tonu sınavı. Kıyam lan bu gün. Şimdi daha. Ataşın ben aldım lan. 10 gün tonu sınavı. Kanda kısa lan. Ha? Ataşın lan. Bilek adamlık ama. Açıkı. Sana yakında. Zepedim. Maçbuk aldı azim maçbuk aldı. Bu maçbuk aldı. Demelli bu ne için ya? Ben saklayan siz hem de bu. Ha? Bu ne kısmı? Sen bu meyman. Azim sana bu desene ya. Tuğansı tercih çıkış bıktı ya. O zaptırlı. Bunda taşım o. Bunda maç satsam ben. Bunda taş alamdım alamadım. Bunda ne? Sizden de tüm şeyim de tüm kızı hemen köy kodun bozan seni tabama ihtiyacın. Yaş kodun tabi sözü. Hem de bana köy kodun bozan iken elden işlemek var. O bin köy kodun bozan seni tabama Lagi tengok di malay, kalau bengkel nasi kita sembai. Ya, tolonglah bes. Tuh semua kita bangun tasha, enough tak? Jangan menda.
Libyan bizden tercih Amerikan. Ha bizden sizin tercih alsan sen elden beğenmeyken seni. Ya bunda taşı uçum ayı denemiş ya. Yok bunda taş. Bile soluk ulda. Ya mışarı kuva buna. Kaçarlık benzin kuva satı ya bana mışarı kuva. Ya anda aşı yok. Biz cekkalıyız bu taşa. Ne çok dedim lan. Aynı vakitte işkin aldı tozbuka sabah. Aga şu vakitte 5-6 bin kuruyor lan buna. Azim ne çok kurdun lan bu Azim lan. Benzin kuva kuruyordu bu. Bak ben 5 milyon kuruyordum lan. Aslan satan. Sizler çok iyi dayına. Cek kazanlar. Bu cek lan lan. Bana oydakımız cek. Bunda. Şüzümü alsın dişen ha, ben bir kursanla. Şüzümü alsın dişmem de dişmem de. Hem de ayaklarını dertken bizden acayip bir hıda boğazan boğazan bizi yoluzlar mıyız? Tözün, tözün ki topsun dişen, tözün topsun ha. Şüzümü alsın dişen ha, bir kursanla. Ha dişim o zaman bir kalsın. Bana ben cek satayım, cek yollayayım ona. Ha? Bunda taş... Çıkmaydım da taşım. Gel bunda ki ha. Bunu boğazan ha, dişi boğmayayım. Bal diye ateşi sapma acaba sıca sapma kan. Ha sen bazı ezen kaldı anda ya tuvasan olamaydı o. Ben de işkin bu kan diye ana. Ne demiş kaç sattım zaten pul sıcak diye kim etti yani. Bal taş yüzümün bozma ne am da daha attı. Şunda ama ha. Biz cık bu kan diye bütün alayızı butkan ya. Ben şu bugün de tapsı bu da ben zıvasını bulmayı da bulup taşına. Sen sılama. Ay papa sana. Üçüz bu kadar bir. Bak yakalı bayısı yok. Üçüz mü kadar. Üçüz mü kadar. Üçüz mü kadar. Tamam ben büyük etmeyeyim ha. Bile sağlık ulan. Ben büyük etmeyeyim ha. Dedim benim sağlığım. Ver onu zaman. 270. Ben sen kutlak ulan. Ben sen diş verenim hatta. Sen de yakın. Apa kalsan 300 mü kapı kapı. Ya bazı kılama ama cozdu mu tataşın birisi yok mu? Bu çocuğu bizi lan bana bir adamda. Bazadım yok mu tataş? Ben de var. Sen de var. Şu, bu da ya. Bizim boşan bir bekken. Bu taşın ağzını almışsam okşar. Lekan da müşü taşıyan bir de şu. Bazar yok yani. Bizim ağzını ben cibadem hatta. Hem de bunda pul lazım o kadar tişler hem de pul lazım o kadar atacak dizan da beka bunu. Ya beni satma ya. Ha? Bile sorduk ya bile sorduk ya. Adım bin mesaf ona. Ya ben bana sahip şeydir rast gel. Bunda Afgan oy. Her dizan da Libya Mataş bir dizan ha. Yine vardı. Rast gel. Ne bir şey sen bir gün bir gün diş bakan ha ne kullandı ya. Benim sen ha kalsın. Rast gel. Sınırsan ben taşına kimden hazır? Müşü bazen kimden şükürdüğümüzde tüyüde hazır hatta ha. Hem de ma kükraj hem de. Çok kükraj diyen. Ha, biz de hotelin diyen de kükraj. Ha, hanım diyen de sağda olsun diyen ben de. Bunu kalıp olmaz lan. Ya, ya sizin kolumun değil mi? Hotelin değil. Ya, doğru dedi Eras. Ha. Git doğru adam. Belki de kalsın. Belki ne? Ya, biz de kalın da onu. Ya, ben sana ne kapaklıyor soda. Kunak. Bu sefer bakalım size ha. Ya yakın mı komandı gelmedi. Şu yakın mataşam da. Bu işkin boğandı gelen ha. Kim merken polisi buna? O da mı telefon falan. Allah Allah. Atmak lazım. Ben sana af bakalım. Kim aldı sen Libya'ya attı o falan. Taşıyorum. O da telefon kullanıyor. Bana bak Kambodu dedi ya. Kambodu ha. Neler? Bak bu sana pol. Ya Erzem, ya ben sana kutaklı ben bak. Yalan aydın, bir bedava. Ay siz de kımız da bitti, ben fiyattaydım. Bu sana. Mişubada diken Libya'nın cin adamı var, kendi sorma gitti o. Yalan aydın, bir bedava. Şimdi ben bir tutu yerle gel. Bu sana ben bir yanımda. Bir maçan satmayayım. Ben sana İslah Putu yanına 370. Benim sana kalsın. Kımız da bitti şimdi lan. Ya aşık ağzın kamaydı ben. Allah. 好东西啊，大家都想看一看。现在加了2万块钱，7万，还是把它买掉了。这个石头也是跟我有缘分啊，它的形状啊，它的肉质啊，它的品质都能达到收藏级，所以说就这一点我买了，还是很满意啊。838克，快将近1公斤的东西，哎，一块就是这块，哎，很喜欢，太完整了，收入囊中。